It is moai waar. Marten sit bûtendoar, yn 'e tún. Hy sit mei syn mûzekontsje yn in luie stoel. Mar wat is dat no? Yn 'e loft giet it fan Flapper de flap. En in stimke seit pleagjend, Do hast gjin stipkes. Do bist net in echt moai flinterke. Do bist in keale flinter. Marten sjocht omheech. In hiele kloft flinterkes giet foarby. Se hawwe allegear stipkes op 'e wjukjes. Ien, twa, trije, wol fjouwer stipkes, telt de mûs. Mar foaroan is in flinterke sûnder stipkes. En de oaren laitsje har allegear út. Dêr moat Marten mear fan witte. It flinterke sûnder stipkes giet sitten. De oare flinterkes fleane laitsjend fierder. Wat is der oan? Wêrom, wêrom laitsje se dy út, flinterke? Hé, flinterke, wêrom hasto sa'n fertriet? Se sizze, se sizze. Wat sizze se? Se sizze dat ik net in echte flinter bin. Oh nee? Nee, om't ik net fjouwer stipkes ha. Ik bin oars, sizze se. Oh, zo, sizze se dat? No, do, do likest my oars in hiel aardich flinterke ta, hè? Hoe, hoe hietsto? Flapke. Oh, no, ik, ik bin Marten de Mûs. Oh, gjin echte flinter, hè? Oh, we sille se leare, dy, dy eigenwize snotnoazen. Oh. Mar hoe woest dat dan dwaan? No, dat silst wol sjen. Uh, kom mar mei, Flapke, kom mar. Kom mar mei. Marten rint foarop en dan komt Flapke. Marten rint en Flapke fladderet. En nei in skoftke komme se by de tsjustere bosk. Flapke flucht nei ûnderen ta. Se is in bytsje bang foar de bosk. In pear bijen fleane foarby. Se roppe. Gean jim de bosk yn. Pas mar op, pas mar op. Dêr wennet in flinterfretter. Ja, in echte flinterfretter. Is dat echt wier, Marten? Dan wol ik net fierder mei, hear. Oh, wat soe dat, ja? Dy, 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 dy bijen, dy binne net wiis. Dy kin better mar wurkje en net sa prate, stomme bijen. Fan de hynsteblom nei de koweblom en dan mei de huning nei de koer werom. Kom Flapke, Flapke, wy moatte wer fierder, toe jong. Se komme no djipper de bosk yn. De beammen ha gesichten. It liket wol oft se lange earmen ha en Flapke en Marten pakke wolle. Oh, is gefaarlik. Flapke wit noch hieltyd net wat Marten wol. Ynienen bliuwt de mûs stean. Wêrom giest net fierder, Marten? No, uh, omdat wy der binne. Sjoch, Flapke, sjoch mar, sjoch dêr. Se steane foar in hiele grouwe beam. Yn de beam sit in doar. En by de doar hinget in gouden belle mei in toutsje deroan. Op 'e beam hinget in boerd mei letters derop. Flapke kin noch net lêze, mar Marten wol. Even lêze, ja, Flapke. To, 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 over, tover, tovener. Ja, ja, dat stiet der. Goh, Ja, wennet hjir in tovener? ik sil lêzen. Mar wat moatte wy by in tovener, Marten? Is dat net gefaarlik? No ja, dat, dat moatte we mar ôfwachtsje. Do, do, do wolst toch graach stipkes ha? No, miskien, miskien kin dizze tovener ús helpe. Moarn giet it ferhaal oer Marten de Mûs en it flinterke fierder. No mar lekker koese, oant moarn!